cameraman, 5 milímetros de dimensión vertical. Y este 5 más 3, 8. Entonces, blanco 5, gris 2. Le puedes poner cera, cera dura, cera acrílico y ya otros firmas de 5 a 8. ¿Okay? Lo transformo. Esta es la gradiente. Ok, si se ve la gradiente. ¿Ven que dice un menos y un más? Ok. Y dice 0, 10, 0, 10. A ver, ¿dónde? ¿Ronca normal? Normal. Tengo normal. Él no ha mejorado nada. ¿Estamos? Menos 3. Despacito ahí cierra nada más. Ronca ahí. Hay que ser mago en esto. ¿Qué pasa con él? Nasal. ¿Le puedo poner DAM? No tan. Sí. Y cirugía.